ต่อไปจะขอเรียนกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าศาลาเรา ท่านสิริพันธ์ พุทธเกษม ได้เป็นตัวแทนเราได้ตามเตรียมในบาตรน้ำมนต์ท่านเจ้าคุณ ประเคนคำตั้งท่านเจ้าคุณเป็นหญิง ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ครับ ขอท่านยกบาตรน้ำมนต์ประเคนท่านอาจารย์นะครับ นะครับ ครับ ประเคนขันตั้งในกำบาตรน้ำมนต์โดยขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ เรียนเชิญท่านปิ๊กไปนั่งเก้าอี้รับรองตามสบายเด้อนะครับ ขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงเด้อ ต่อไปนี้ผมจะพาท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธีการสืบชะตาหลวงในวันปิยมหาราช ณ โอกาสวันนี้ขอจะมากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันเด้อ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ครับ ต่อไปเชิญพวกเราเจ้าภาพทั้งหลายหันหน้ามาทางพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปัฒนามุนี วิด็อกเตอร์ ครับ เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนา ท่านมีความเมตตาอนุเคราะห์มาเป็นประธานชมในการจายมังคลคาถาสืบชะตาหลวงในวันที่ 23 ปิยมหาราชนี้โดยพร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาเบญจสิกด้วยกันเด้อ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ครับ ต่อไปนี้ด้วยมือของเราเจ้าข้า 10 นิ้ว ตามดอกไม้ธูปเทียน จะขอไหว้สาพระคุณเจ้า พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปัสสนามุนี วิ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนา ประธานสงฆ์วันนี้ ได้จายมังคลคาถาสืบชะตา ต่ออายุเสริมบารมีให้กับเราเจ้าข้าทั้งหลาย ที่นั่งยายเอกอยู่ในมหาวิหารหลังนี้ โดยผู้ข้าจะเป็นผู้กล่าวคำอาราธนาคำปาริตร พิธีกรรมอันเป็นมังคละขั้นตอนที่สอง เราจะเริ่ม ณ โอกาสบัดนี้ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya dhammassavanakālo ayam bhadantā. Hontu devasaṅkayo dukkalā พระสยามเทวาธิราชเจ้า วันนี้เป็นวันมงคลของแผ่นดินสยามประเทศ บัดนี้ลูกหลานอยู่เมืองเชียงใหม่ ได้นึกถึงบุญ ได้นึกถึงคุณ แห่งองค์สมเด็จพระปิยมหาราช ลูกหลานทั้งหลายจึงได้ทำบุญ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ลูกหลานจึงได้ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล วันนี้ลูกหลานนามว่าวัดดอนจันทน์จึงได้ทำพิธีสืบชะตา ต่ออายุ ต่อชีวิต เสริมดวง หนุนดวง ผูกดวง ลูกหลานทั้งหลายที่ได้มานั่งทำพิธีสืบชะตาในวันนี้ บัดนี้ขอเจิญพระอินทร์ ขอเจิญพระพรหม ขอเจิญพระนารายณ์ ขอเจิญพระศิวะ ขอเจิญพระพิฆเนศ ได้มาถอดมาถอนโรคภัยไข้เจ็บที่ปรากฏในร่างกายลูกหลาน ทำให้ลูกหลานเจ็บป่วยทุกข์ทรมานลำบาก นะ ขออาราธนาอัญเจิญพระพิฆเนศเจ้าเอ๋ย ได้มาถอดมาถอนเจ็บป่วยทุกข์ทรมานตามเนื้อตามตัว ร่างกายลูกหลานทุกข์ทรมาน เจ็บปวดหัวเมาหัว เจ็บเนื้อเจ็บตัว เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บท้อง ทุกข์ทรมานลำบาก แม้นว่าถูกอำนาจคาถาอาคมเวทมนต์คาถา บัดนี้ขออัญเจิญพระพิฆเนศพร้อมโดยพุทธมนต์ มาสาธยายมนต์ สาธยายมนต์ มาถอดมาถอน เภทภัยภยันอันตรายติดเนื้อต้องตัวลูกหลาน แม้นว่าลูกหลานได้ถูกมนต์ดำมนต์แดง ถูกคาถา ถูกอาคม ถูกเวทมนต์คาถา ขอหื้อเสื่อมคลายหายไปจากร่างกายลูกหลาน ขอหื้อลูกหลานหายเจ็บหายป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ ในวันนี้ลูกหลานจึงได้ทำบุญสืบชะตาต่ออายุ ต่อชีวิตลูกหลานหื้ออยู่เย็นเป็นสุข หื้ออยู่เย็นเป็นสุข หื้อเกิดความสุข หื้อเกิดความเจริญ หื้อเกิดความรุ่งเรือง หื้อเกิดความงอกงาม ลูกหลานทั้งหลาย ได้มานั่งทำพิธีสืบชะตา เสริมดวง หนุนดวง ผูกดวง เพื่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เจ็บหัวก็หื้อหายในวันนี้ ปวดหัว ปวดหัว เจ็บตัว เจ็บเนื้อ เจ็บตัว ทุกข์ทรมานลำบากก็หื้อหายไปในวันนี้ เจ็บทุกข์ทรมานลำบากไปฮักษามาทั่วเมืองเชียงใหม่ก็หื้อหายเสียในวันนี้ เจ็บปวดทุกข์ทรมานลำบาก ถูกวิญญาณสามแยกสี่แยกกลางป่าช้า ก็ขอหื้อระงับดับหายไปในวันนี้ บัดนี้ขออัญเชิญพุทธมนต์ มาสาธยายมนต์ เพื่อเป็นมงคลแก่ลูกแก่หลานที่ได้นั่งทำพิธีสืบชะตา ในวันปิยมหาราช ขออัญเชิญบารมีธรรม พระปิยมหาราชได้ประทานพรหื้อลูกหลานที่ได้ร่วมทำพิธีสืบชะตา ต่ออายุต่อชีวิตลูกหลาน ขออัญเชิญพระปิยะประทานพรหื้อลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข เกิดความสุข เกิดความเจริญ เกิดความรุ่งเรือง เกิดความงอกงาม แก่ลูกแก่หลาน บัดนี้ ปีนี้ปีพุทธศักราช 2568 ลูกหลานนามว่าอัศนี บูรณุปกรณ์ นายกเทศบาลเมืองนครเชียงใหม่ ได้เป็นเจ้าภาพถวายดอก เป็นพระราชกุศล ขอบุญกุศลเทพเทวดาทั้งหลาย ได้เมตตาประทานพรหื้อลูกหลาน ณ อัศนีบูรณุปกรณ์ นายกเทศบาลในนครเชียงใหม่ หื้อเจริญเจริญในอาชีพหน้าที่การงาน ยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกหลานตังหลาย นายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลา มาฮ่วมทำบุญสืบชะตา พร้อมด้วยปี้น้องจาวบ้านในทิศทั้งสี่ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก มาฮ่วมทำบุญสืบชะตา เสริมดวง หนุนดวง ผูกดวง ขอหื้อลูกหลานสัมฤทธิ์ผลสมปรารถนา บัดนี้ขออาราธนาอัญเชิญ องค์สมเด็จปู่พุทธชันโต ครูบาเจ้าศรีวิชัย หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงพ่อสด หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า หลวงปู่พระอาจารย์มั่น พระอาจารย์ฟั่น หลวงปู่แหวนเจ้าสุจิณโณ หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อพุทธบาทตากผ้า แล้วหลวงได้แผ่เมตตาหื้อลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข เกิดความสุข เกิดความเจริญ ขออาราธนาอัญเชิญ พ่อปู่ฤๅษี 108 พระองค์ ฤๅษีนารอด ฤๅษีนารายณ์ ฤๅษีตาไฟ ปู่ฤๅษีเจ้า 108 พระองค์ ได้เจิญมาต่อชะตา ได้มาต่ออายุ ได้มาต่อชีวิตลูกหลานในวันนี้ยามนี้ ขออาราธนาอัญเชิญ ญาณธรรมบารมีธรรมพระปิยะเมตตาหนุนนำดวงชะตา ปีเกิดเดือนเกิดลูกหลานหื้อมั่นคงหื้อปลอดภัย ขออาราธนาอัญเชิญญาณธรรมบารมีธรรมพ่อขุนเม็งราย มหาราชพระเจ้าติโลกราชพระเจ้ากือนา ได้เสด็จลงมาประทานพรหื้อลูกหลาน อยู่กินอาศัยหื้อเกิดคำว่าเจริญเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออาราธนาอัญเชิญ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอ่ยจื้อและบ่ได้เอ่ยนาม เจิญมาประทานพรหื้อลูกหลาน อยู่เย็นเป็นสุขในกาละบัดนี้ ขอเจิญอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์แห่งพระพิฆเนศ ได้มาประทานพรหื้อลูกหลานหายเจ็บหายป่วย ลูกหลานได้ทำบุญวันเกิดเดือนเกิดปีนี้ ขอหื้ออยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทั่วหน้ากันกู้คู่กู้คน Om Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Om Gaṇesā Om Gaṇesā. ขออาราธนาพระพิฆเนศ โปรดประทานพรหื้อลูกหลานได้มีพละมีพลัง หื้อลูกหลานคิดสิ่งใดสำเร็จ พูดสิ่งใดสำเร็จ ทำการใดๆ สำเร็จสัมฤทธิ์ผล Om Gaṇesā Om Nissantarāhaṃ Puriyaṃ Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Om Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Om Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Ye santarāhaṃ puriyaṃ, sitarāhaṃ puriyaṃ. Ye santarāhaṃ puriyaṃ, sitarāhaṃ puri. Om Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Om Namah Sivā Om Namah Sivā. ขออัญเชิญพระศิวะประทานพรหื้อลูกหลาน อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ Om Namah Sivā Om Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Om Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Om Nissantarāhaṃ Puriyaṃ, Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Om Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Ye santarāhaṃ puriyaṃ, Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Om Nārāya Om Nārāya Om Nārāya. ขอเจิญพระนารายณ์ต่ออายุต่อชีวิตลูกหลาน หื้อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีอายุมั่นยืนยาว Om Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Om Nissantarāhaṃ Puriyaṃ. Om Mahā Om Om Mahā Om. Om hesantarāhaṃ bhoriyaṃ, sentarāhaṃ bhoriyaṃ. Om hesantarāhaṃ bhoriyaṃ, yesantarāhaṃ bhoriyaṃ, sentarāhaṃ bhoriyaṃ. Yesantarāhaṃ bhoriyaṃ, sentarāhaṃ bhoriyaṃ. Om rasmi mahārasmi, om rasmi mahārasmi. Om hesantarāhaṃ bhoriyaṃ, sentarāhaṃ bhoriyaṃ. Om hesantarāhaṃ bhoriyaṃ. Om hesantarāhaṃ bhoriyaṃ. Yesantarāhaṃ bhoriyaṃ, sentarāhaṃ bhoriyaṃ. Yesantarāhaṃ bhoriyaṃ, sentarāhaṃ bhoriyaṃ. Yasantarāhaṃ bhoriyaṃ, sentarāhaṃ bhoriyaṃ. Yesantarāhaṃ bhoriyaṃ, sentarāhaṃ bhoriyaṃ. Om hesantarāhaṃ parājāti. นิมนต์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samūhakati samūhakatā samūhakasīmā samūhakanayyā ummatuyyā tuyyā samūhakati samūhakatā samūhakasīmā samūhakanayyā ummatuyyā tuyyā samūhakati samūhakatā samūhakasīmā samūhakanayyā ummatuyyā tuyyā. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ imasmiṃ aggaḷakkamaṃ ete antuppisa saṅghassa sandakaṃ mūlatacca pattahaṃ kulapuppasalakkhaṇatthāyāti abhitassa sabbaṃ anāgataṃ bhikkhūnaṃ yathā sukhaṃ paribhuñjituṃ ruccati saṅghā pucchāmi. Suṇātu me bhante saṅgho samantakamehi amanussā akataṃ gilāni attarāyisena passanti devadāni pītipisācāpannā samāni pañcakatāni pisācā attānaṃ anidhāraṇaṃ appakaṃ sīlabandhūnaṃ rucati. Saṅghassa buddhapuññena appamāya buddhatejena antarāyaṃ asesato buddhārūpassa sahassakaṃ rakkhantu. Dhammarūpassa sahassakaṃ rakkhantu. Saṅgharūpassa sahassakaṃ rakkhantu. Paccekabuddharūpassa sahassakaṃ rakkhantu. Isirūpassa sahassakaṃ rakkhantu. Candarūpassa sahassakaṃ rakkhantu. Maṅgalarūpassa sahassakaṃ rakkhantu. Buddharūpassa sahassakaṃ rakkhantu. Gururūpassa sahassakaṃ rakkhantu. Rūpassa Imasmiṃ brahme dese ca mahādasayo vā asasayo vā kavimahesasayo vā uttara upajjhāyāyo vā amanussasayo vā sāyasatthāne ca sayane pāṇantarā ca atītarā yantarā ca khandhā sattantarā ca sabba antarāyo kāramentu. Rogātu ca sīlāni maraṇaṃ aniṭṭhānaṃ yathā cāti bhikkhu saṅghassa suṇātu me bhante saṅgho ayaṃ imasmiṃ sīmāyaṃ saṅghasantakaṃ mūlakañca baddhaaṅgulapuppasalākaṃ nātayāti ādittabbaṃ gattānaṃ bhikkhūnaṃ yathāsukhaṃ paribhuñjituṃ cāti smiṃ suṇātu me bhante saṅgho santakamehi manussā agataṃ ye Rāni devā pana sahassāni pañcakattārisetāni aṭṭhānaṃ aniccā. Buddho nāpamāyo, nāpamāyo, saṅgho nāpamāyo, buddhaguṇo nāpamāyo, dhammaguṇo nāpamāyo, saṅghaguṇo nāpamāyo, buddhatejena antarāyaṃ asesato, dhammatejena antarāyaṃ asesato, saṅghatejena antarāyaṃ asesato, buddhānubhāvaṃ satthaṃ rakkhantu, dhammānubhāvaṃ satthaṃ rakkhantu, saṅghānubhāvaṃ satthaṃ rakkhantu, paccekabuddhānubhāvaṃ satthaṃ rakkhantu, isīnubhāvaṃ satthaṃ rakkhantu. Suṇātu me bhante saṅgho samantakamehi amanussā āgataṃ giratīni attarāya serāni passanti dvetādaserāni dvepaṇṇasāni pañcakattāriserāni aṭṭhānaṃ anitarānaṃ appagarukato ca piṇḍataṃ anitarānaṃ urumattuṃ yathā sukhaṃ rucati saṅghassa. Suṇātu me bhante saṅgho ime amanussāya bhumantā āgaccantā duṭṭhavāsā aṭṭhāyānugāvehi sakkā ime sarantattānuttattarabhasaṃ aṭṭhāyānugattāvehi sakkā tādisanti ceva suyyanti ca gurāni ca ime evehi citrāni dissanti ceva suyyanti ca yadisaṃ saṅghassa saṅgho imesaṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ. Imasmā sarīrā imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyā kammaṃ kareyya na imehi amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vattabbanti esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho ime amanussāya yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgā santā duṭṭhavāsā aṭṭhāyānugāvehi sakkā ime sarantattānuttattarabhasaṃ aṭṭhāyānugattāvehi sakkā tādisanti ceva suyyanti ca gurāni ca imehi citrāni dissanti. ime saṅghā pakuppantā imassa matthaddhā imassa matthaddhā imassa mahārāmā kāranīyā kammā karontedha imehi amanussehi yakkhā pakuppantā nāgehi imasmiṃ saddhiṭṭhe imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vanappante yassa yasmā bhukkhamā saṅghamānasā ñātakā pakuppantā nāgehi imasmiṃ saddhiṭṭhe imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vanappante so tuṇhassa yā Imassa mahārāmā pāpānīyaṃ kammaṃ karontedha imehi amanussehi yakkhā khandhamākuppantā nāgehi imasmiṃ saddhiṭṭhe imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vanappante yassa yasmā dukkhamāti ime saha manussānaṃ yakkhā khandhamākuppantā nāgehi imasmiṃ saddhiṭṭhe imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vanappante so tuṇhassa yassa nakkhamāti so phassa yattha tiyampi etamatthaṃ vadāmi suṇātu me bhante saṅgho. Ime amanussā yakkhā khandhamākuppantā nāgā santā bhāsā atthāya dukkhāmi hessakā ime santā taduddattā tabassaṃ atthāya dukkhātā vihessakā tadissanti sevā suyyanti ca bhūtāni ca ime vihesitā nidissanti sevā suyyanti ca saṅgho. Imesaṃ amanussānaṃ yakkhā khandhamākuppantā nāgānaṃ imasmāsādhitā imasmā gehā imasmā ārāmā pāpācānīyā kammaṃ karontedha ime amanussehi amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ santike imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthapante yassa yasmā dukkhamaddhi amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ santike imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthapante sotuṃ assa yassa nakkhamatthi so bhāseyya kataṃ saṅghena imesaṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ imasmā santike imasmā gehe imasmā ārāme pabbājanīya kammaṃ na imehi amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ santike imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthapante khamaddhi saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veṇuvane kalandakanivāpetena kho pana samayena āyasmā mahākassapo pipphalito ayaṃ viharati appaṭigottho kheto baḷākhaṇo. Atha kho bhagavā sāyanasamayaṃ paṭisaraṇavuṭṭhito yenāyasmā mahākassapo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahākassapaṃ etadavoca: Kacci te Kassapa kamaṇīyaṃ, kacci yappaniyaṃ, kacci dukkhavedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkammosānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante kamaṇīyaṃ na yappaniyaṃ, parahāme dukkhavedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkammosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Santi me Kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katā me sattasaddhi sambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Viriya sambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho kassapa satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Takkha bhagavā bojjhaṅgā takkha sugata bojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā mahākassapo bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Vuttā hi cāyasmā mahākassapo taṃ ābādhāya pahīno cāyasmato mahākassapassa so ābādho ahosīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veluvane kalandakanivāpetena kho pana samayena āyasmā mahāmoggallāno kissakoṭe pabhāte viharati appaṭighāto dukkhitu pāṇahakkhitāno. Atha kho bhagavā sayanassamayaṃ paṭisaraṇā vuṭṭhito yena āyasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññāte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca: Kacci te moggallāna khamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkamanti paṭikkamoccanaṃ paññāyati no abhikkamonti. Na me bhante khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ, parāhā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti abhikkamoccanaṃ paññāyati no paṭikkamonti. Santi me moggallāna bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya vaḍḍhanti. Katā me satta sati sambojjhaṅgo kho moggallāna mayā tathāgato bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayya sambojjhaṅgo kho moggallāna mayā bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Sambojjhaṅgo kho moggallāna kato abhiññāya sambodhāya kato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho moggallāna sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho moggallāna satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Takā bhagavā bojjhaṅgā takā sugutā bojjhaṅgāti. Dosāya samayaṃ paṭisallānārāmo. Mahācundaṃ bhagavā ittadavoca: Paṭipanno cundabojjhaṅgāti. Sattime bhante bojjhaṅgā bhagavatā sammādakkhātā bhāvitā Buddhā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katā me sattā sati sambojjhaṅgo ko bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bhāvanīyato abhiññāya sambodhāya Yato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bojjhaṅganti. Idamavoca mama samanuyo sattā ahosi vuttā. Ye ca bhagavā dhammapākārino Kāruṇiko sadā mahāsantiṃ karonto no mahāmohadhammaṃ hantvā yo nātho saraṇaṃ karoti devadevā manussānaṃ lokānañca hitaṃ karoti brahmā pabhātiro ceto nikkhoṭṭhaparimantardo nikkhoṭṭhapakapimpoto sadā sotthiṃ karonto no asītyānubyattho dīpaṅkaro mahāmuni pabhānitavādita sadā niddhātassa yojane vāsa satasahassāni katvā loke vināyako lokānuggahakaro sadā sadā sotthiṃ karonto no aṭṭhāsīti aṭṭhupetto koṇḍañño nāma nāyako sabbadhammehi asamo sabbapāramītāgamo vāsa satasahassāni āyu dasa mahesino mocetu so sabbabhayā sadā sotthiṃ karonto no aṭṭhāsīti ratanāni ajjhokkato jutindharo maṅgalo nāma sambuddho navūddisahassayugo sabbarañciyo dasasahassarokadhātu yo bharantaḍḍhassa sadiṭṭhi esa sotthiṃ karonto no navūddirattanupetto sumano nāma nāyako kañcanārasaṅkāso navūddisahassayugo upetto buddhaguṇehi sabbasatthahitissako karonto no mahāsantiṃ ārogayañca sukhaṃ sadā asītyānubyattho sadisahassā āyugo devato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni dasa sādiṭṭhi nipatapapamādā anuttara bharantayojanī nissaṃ sadā sotthiṃ karonto no sobhito nāma sambuddho navūddisahassayugo saṃsārasāgare satepaho muccati dukkhato aṭṭhapaññāsalābhānaṃ ajjhokkato mahāmuni obhāseti disā sabbasatthasotthī karonto no anomadassī sambuddho tejasī dūrātikkamo aṭṭhapaññāsaratano obhāseto sadevake nibbānapāpako loke vāsa satasahassayugo karonto no mahāsanti sukhitattamayaṃ sadā padumo nāma sambuddho lokajito narāsabho aṭṭhapaññāsaratano virocane vāsa satasahassāni āyu dasa mahesino sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karonto no aṭṭhāsīti. Mahāmuni Sumedho nāma sambuddho navuṭṭhisahassāyu buddhassa pakaṭṭhikaraṃ 40 yojanaṃ satapadē dhonussatā buddho payīgī vividhehi sabbaññā caratānubhīto Sujāto nāma nāyako hemavanto mahāvīro mahādhammavinodano navuṭṭhivassasahassāni āyu dasa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no asītyānubyañjanānubhīto viya dasena mahāmuni navuṭṭhivassasahassāni datvā lokagganāyako. Sopi sabbaguṇānubhīto sabbarogasukhapādo sabbadosaṃvināsito sabbasotthīṃ karotu no asītyānubhīto aṭṭhadasena rājabho vassasatasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako tassa pakaṭṭhikaraṃ 40 yojanaṃ sadā nirantaraṃ divā rattinātho sotthiṃ karotu no. Dhammadasī ca sambuddho asīti aṭṭhamokkhado adhirujjhati tejena sadevā suramanussevā ca satasahassāni datvā loke mahāyaso sabbasatte pamuccati byārakkha tu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho saddhiratanāmokkado dibbavissuddhi janako sattasahassā āyuko saṃsārasaṅkhārā loke sañcaritvā sadevake nibbāpeti ca so sadā sadā sotthiṃ karotu no. Saddhiratanāmopeto tisso lokagganāyako anupamo assadiso aturo uttamo jino vassa satasahassāni āyu dasa mahesino ārogyañca mahāsukhaṃ hotu no tassa tejasā. Aṭṭhapaññāsaratānubhujjo lokagganāyako janambujjaṃ vibodhento nibbāpento sadevake navuṭṭhivassasahassāni datvā loke mahāyaso uttaranto pahussaddhi sadā sotthiṃ karotu no. Asīti ratanūpeto vipassī lokanāyako panittavāti dasa samantā satayojanī sumbhī devamanussānaṃ bandhanā parimocayi. Asītisahasā yugā nātho sotthiṃ karonto no sadā tiyaṭṭhamupeto siṅgīnamessanāyako panittavāti dasa samantā yojanantaye sopi atulayo sambuddho sattatisahassā yugā karonto no mahāsantiṃ sukhetassamayaṃ sadā vessabhūnāmasambuddho hemānupassamupamo santiratanamupeto satteccasahassā yugā brahmadevamanussēhi nāgasurādījehi vā pūjitopi sadā nātho sadā sotthiṃ karonto no tādisaratanamupeto kakusandho mahamuni dassakāyāni caranti pabhātvādasa yojanī cattālīsasahassāni dasa āyu anuttaro karonto so sadā nātho āyu sukhaṃ balañca. No konāgamanasambuddho tisahatthasamugato tisavassasahassāni āyu dasa mahesino dhammamatenāthapitā devasaṅghaṃ suddhārayi mahiddhāni sāsanatā sotthiṃ karonto no. Kassapo nāmasambuddho dhammarājā pabhaṅkaro vīsatihatthamupeto vīsasahassā āyugo anupamo samasamo divā sadā anuttaro karonto no mahāsantiṃ ārogayañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasa hatthupeto gotamo sakyavaddhano sabbaññu sabbadhirako sabbalokasukhapado sambuddho sabbadhammānaṃ paggehi paññāvāyuto vijjācaraṇasampanno so dayālo ca tathāto no appaṭiṭṭhā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbalokāmabhiññāya sabbasattānukampino sabbaverabhayātītā sabbarogasukhappatā sabbadosaṃvināsento sabbasotthiṃ karonto no. Anāgate ca sambuddho metteyyo devapūjito mahiddhiko mahādevo mahāsantiṃ karonto no. Sadditthi devanikāyā sabbe nānattavāṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Jātimakhilaṃ oghatiṇṇaṃ mahāsāvaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmuṃ passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino sukhino modanti. Suttāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์นอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือน ขอให้กลาย เคราะห์วัน ขอให้หายเหมือนน้ำดับไป Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādānaṃ dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Mātā ca tā devā ca tā brahmā ca tā mahābrahmā ca tā isi ca tā mahāisi ca tā muni ca tā mahāmuni ca tā purisa ca tā mahāpurisa ca tā cakkavatti ca tā mahācakkavatti ca tā buddha ca tā paccekabuddha ca tā arahantā ca tā sammādiṭṭhivijjādharaṇā ca tā sabbalokācariyānaṃ ca tā sabbalokādhipatiyānaṃ ca tā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Indā ca tā devā ca tā brahmā ca tā isi ca tā mahāisi ca tā muni ca tā mahāmuni ca tā purisa ca tā mahāpurisa ca tā cakkavatti cakkavatti ca tā buddha ca tā paccekabuddha ca tā arahantā ca tā sabbasiddhivijjādharaṇaṃ ca tā sabbalokā sabbalokādhipatiyānaṃ ca tā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Indā ca tā devā ca tā brahmā ca tā isi ca tā mahāisi ca tā muni ca tā mahāmuni ca tā purisa ca tā mahāpurisa cakkavatti ca tā buddha ca tā paccekabuddha ca tā arahantā ca tā sabbasiddhivijjādharaṇaṃ ca tā sabbalokācariyānaṃ ca tā svāhāya. พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้จงหายไปจากแด่ผู้เข้าร่วมพิธีอาทนวัตรจันทร์ในวันนี้ และบริสุทธิ์ อยู่เย็นเป็นสุข จิตใจเบิกบานผ่องใส ชีวิตเจริญรุ่งเรืองงอกงามยิ่งขึ้นไป ในกาลทุกเมื่อเถิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า สุมาณะ ทรงมีพระวรกายสูง 90 ศอก ทรงเป็นผู้นำ ทรงเป็นผู้เปรียบประดุจสุวรรณคีรี ทรงมีพระชนมายุ 90,000 ปี ทรงประกอบด้วยพระพุทธคุณทั้งหลาย ทรงแสวงหาความเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์โลกทั้งปวง โปรดประทานความสงบร่มเย็น ความไม่มีโรค และความสุข แด่ผู้เข้าร่วมทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ณ วัดดอนจันทน์ ต่อชะตา ต่ออายุ ต่อชีวิต หายเจ็บ หายป่วย จากโรคภัยไข้เจ็บในวันนี้ สืบชะตา เสริมดวง หนุนดวง เปิดดวง ปี พ.ศ. 2568 อยู่เย็นเป็นสุข มีอายุยืนยาวยิ่งขึ้นไป เจริญด้วยอายุปี อายุเดือน อายุวัน อายุยาม เจริญยิ่งขึ้นไป ในกาลทุกเมื่อเถิด Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya. Nandasevā ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Samādānaṃ dhammasocariyaṃ care tasevā ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Kiñci pūjā dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ desanti sānaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho divātuttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkha pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso anuttamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto dakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Ārogyā paramā lābhā santuṭṭhi paramā dhanaṃ vissāsa paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ.